Ders bir konuk yorumları. Önceki konukların yorumlarını okuyarak başlayın. Mekanın kalitesi hakkında size fikir verecektir. Evet, incelemeler artıları ve eksileri vurgulayabilir. Genellikle temizlik ve hizmetle ilgili yorumlara bakarım. Konaklama seçerken bunlar önemli faktörlerdir. Kabul ediyorum. Gerçekçi beklentilere sahip olmanıza yardımcı olur. Kesinlikle. Ayrıca hoş olmayan sürprizlerden kaçınmanıza da yardımcı olabilir. Bir sonraki seyahatimde bunu kesinlikle aklımda tutacağım. Planlamanızda iyi şanslar. Ders 2 vize başvurusu. Daha fazla yardıma ihtiyacınız var mı? Vize başvurunuzda iyi şanslar. Teşekkür ederim. Desteğinizi takdir ediyorum. Umarım sizin için her şey yolunda gider. Ben umutluyum. Yine de biraz stresli. Hayal edebiliyorum. Her seferinde bir adım atın. Plan bu. Düzenli kalacağım. Bu akıllıca bir yaklaşım. Bunu atlatacaksın. Teşekkürler. Sizi ilerlemem hakkında güncel tutacağım. Ders 3 marka seçimleri. Evet, farklı bir marka aldım. Umarım bir önceki kadar iyidir. Hakkında iyi şeyler duydum. Bu yüzden iyimserim. Bu güven verici. Yeni şeyler denemek heyecan verici olabilir. Kesinlikle. Her şey sizin için en iyi olanı bulmakla ilgilidir. Kesinlikle. Yeni ürünleri keşfetmeyi seviyorum. Aynı şekilde. Her şeyi taze ve ilginç tutar. Benim de kontrol etmem gerekecek. Bunu yaptığınızda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Ders 4 yazarın dayanıklılığı. Terör saldırısı altındaki bir romancı sürükleyici bir konudur. Bir kez daha umutsuzluğa kapılmaya değer mırıldanmalar. Bir kuruş bile değil. Ama yazma hayallerimden vazgeçmeyi reddediyorum. Ruh budur. Dayanıklılık her yazar için anahtardır. Evet, her zorluk büyümek için bir fırsattır. Bu zihniyete hayranım. Başkalarına ilham veriyor. Teşekkür ederim. Hepimizin zorlukları var ama üstesinden gelmemiz gerekiyor. Kesinlikle. Yaratıcı ifade uğruna savaşmaya değer. Yolculuklarımızda birbirimizi desteklemeye devam edelim. Ders 5 seyahat planları. Kulağa rahatlatıcı geliyor. Oraya nasıl seyahat edeceksiniz? Trene bineceğim. Daha rahat. Kulağa harika geliyor. Uçak yerine treni mi tercih edersiniz? Evet, tren penceresinden manzaranın tadını çıkarıyorum. Kabul ediyorum. Favori bir rotanız var mı? Sahil yolu özellikle gün batımı sırasında çok güzeldir. Vay, hayal edebiliyorum. Daha önce trenle seyahat ettiniz mi? Evet, birçok kez. Her zaman bir maceradır. Bu bende de trenle seyahat etme isteği uyandırıyor. Ders 6 kahvaltı seçenekleri. Otelde kahvaltı dahil mi?
Evet, küçük bir ek ücret alınmaktadır. Bunu bilmek güzel. Neye hizmet ediyorlar? Yumurta ve hamur işleri gibi çeşitli seçenekler var. Kulağa lezzetli geliyor. Farklı kahvaltılar denemeyi sever misiniz? Kesinlikle. Güne yeni bir şeyle başlamayı seviyorum. Ben de. En sevdiğiniz kahvaltı yemeği hangisi? Turuplu krepleri gerçekten çok seviyorum. Bu bir sabah ikramı için mükemmel görünüyor. Ders yedi, toplu taşıma ipuçları. Sehre otobüsle mi gitmeliyiz? Evet, ücreti ödemek için uçağa binerken ve çıkarken kartınıza dokunmayı unutmayın. Bir ipucu. Otobüs seferleri güvenilir mi? Tipik olarak evet. Seyahat etmenin uygun bir yolu. Otobüsler ne sıklıkla çalışıyor? Yoğun saatlerde 15 dakikada bir geliyorlar. Bu oldukça sık. Başka ulaşım seçenekleri var mı? Evet, yakınlarda bir metro da var. Harika. Gitmeden önce rotaları kontrol edeceğim. Ders 8, karar ikilemi. Seçim yapmak her zaman zordur. Herhangi bir görüş sordunuz mu? Evet, birkaç arkadaşıma sordum. Hepsinin farklı fikirleri vardı. Bu durumu daha da zorlaştırabilir. Değil mi? Çok fazla seçenek var. Kesinlikle. Sadece en iyi kararı vermek istiyorum. Hiç daralttınız mı? Biraz ama hala kararsızım. Belki de artılarını ve eksilerini yazmayısın. Bu harika bir fikir. Aklımı temizlemeye yardımcı olabilir. Kesinlikle. Bazen kagit üzerinde görmek bunu kolaylaştırır. Ders 9, erteleme sorunları. Merhaba. Erteleme konusunda endişeleniyor musunuz? Evet, benim için büyük bir sorun. İşleri erteleyip duruyorum. Anladım. Görevleri geciktirmek çok cazip gelebilir. Kesinlikle. Her zaman dikkatimi dağıtacak şeyler buluyorum. Küçük hedefler koymayı denediniz mi? Pek değil ama bu kulağa yararlı geliyor. Görevleri daha küçük parçalara ayırmaya yardımcı olur. Bu mantıklı. Bu yöntemi deneyeceğim. Harika. Kendinizi daha başarılı hissedebilirsiniz. Ders 10, oyun gecesinin temelleri. Kesinlikle. Oyunların yanı sıra oyun gecenize özel kılan ne? Atıştırmalıkların ve içeceklerin gerçekten havayı belirlediğini düşünüyorum. Evet, lezzetli atıştırmalıklar her şeyi daha iyi hale getirebilir. Ve sirket. İyi arkadaşlar unutulmaz kiler. Kabul ediyorum. Önemli olan birlikte eğlenmek. Bu geceler için favori bir oyununuz var mı? Strateji oyunları oynamayı seviyorum. Herkesi düşündürüyorlar. Bu heyecan verici geliyor. Parti oyunlarını tercih ederim. Parti oyunları gülmek ve komik anlar için harikadır. Ders 11, diyet ikilemi.
Belirli bir diyet planı mı düşünmeliyim yoksa belirli yiyecek türlerini kısıtlamalı mıyım? Bu gerçekten hedeflerinize ve yaşam tarzınıza bağlıdır. Bu mantıklı. Daha sağlıklı beslenmek istiyorum. Belki küçük değişikliklerle başlamak yardımcı olabilir. Ne gibi? Daha fazla meyve ve sebze eklemeyi deneyebilirsiniz. Bu fikir hoşuma gitti. Yönetilebilir gibi görünüyor. Evet, yemeklerinizi de daha renkli hale getirebilir. Renkli yemekler her zaman daha çekicidir. Ders 12. Değerli rehberlik. Bu çok yardımcı olabilir. Kabul ediyorum. Yararlı rehberlik saklayabilirler. Hiçbir antrenörle çalıştınız mı? Evet, bir zamanlar bir akil hocam vardı ve muhteşemdi. Mentorlar bakış açınızı gerçekten değiştirebilir. Yapıyorlar. Deneyimlerimden çok şey öğrendim. Aldığınız en değerli ders neydi? Zorluklara rağmen kendime inanmak. Bu güçlü bir ders. Hayatınızı değiştirebilir. Ders 13. Katilim gücü. Bu ikinci kurumdan katilim doğdu. Katilim toplumda meşhur oldu. Evet, gerçekten insanları bir araya getirdi. İşbirliğini nasıl teşvik ettiğini seviyorum. Işbirliği harika fikirlere yol açabilir. Kesinlikle. Birlikte çalışmak bizi daha güçlü kılar. Onlarla herhangi bir etkinliğe katıldınız mı? Evet, birkaç atölyeye gittim. Harikaydılar. Bir dahaki sefere daha fazla katılmaya çalışmalıyım. Ders 14. İlerlemek. Hatalar olur. Öğrenin ve ilerleyin. Ama hayatta başarısız olmaktan korkuyorum. Böyle hissetmen doba. Herkes başarısızlığı yasar. Doğru ama kabullenmesi zor olabilir. Anladım. Bunların hepsi büyümenin bir parçası. Başarısızlık korkusuyla nasıl başa çıkıyorsunuz? Her hatanın bir ders olduğunu kendime hatırlatıyorum. Bu harika bir bakış açısı. Bunu benimsemem gerekiyor. Evet, sadece varis noktasına değil, yolculuğa odaklanın. Ders 15. Sanat tercihleri. Tablo. Senden ne haber? Kulağa büyüleyici geliyor. Dijital sanatı tercih ediyorum. Dijital sanat o kadar çok yönlü ki. Ne yaratmaktan hoşlanırsınız? Karakterler ve manzaralar tasarlamayı seviyorum. Çok havalı. Belirli bir yazılım kullanıyor musunuz? Evet, çoğunlukla Projilate ve Photoshop kullanıyorum. Bunlar popüler seçimler. Harika araçlar sunuyorlar. Kesinlikle. Fikirlerimi hayata geçirmeme yardımcı oluyor. Bir gün çalışmalarından bazılarını görmeyi çok isterim. Ders 16. Tarihsel mücadeleler. Bu güçler geçmişte milletimizi neredeyse yok etmişti. Hala bizi rahatsız ediyorlar. Bu sürekli bir mücadeledir.
Evet, tarih bize birçok ders verdi. İlerlemek için bu hatalardan ders almalıyız. Kesinlikle. Geçmişi anlamak büyüme için çok önemlidir. Geleceğimizi nasıl geliştirebileceğimizi düşünüyorsunuz? İnsanlar arasında birlik ve anlayışı teşvik ederek. Tamamen katılıyorum. Diyalog sartır. Birlikte daha parlak bir gelecek yaratabiliriz. Ders 17 Kültür Soku. Steve ilk başta aysık olduğundan farklı bir deneyim yasadı. Ve kültür soku yasadı. Tüm hayatı farklı görünüyordu. Bu zor olabilir. Yeni bir ortama uyum sağlamak zaman alır. Gerçekten öyle. Sizce ona ne yardımcı oldu? Yeni arkadaşlar edinmenin büyük bir fark yarattığını düşünüyorum. Evet, başkalarının desteği geçişi kolaylaştırabilir. Yeni kültürü öğrenmek de önemlidir. Kesinlikle. Anlayış ve kabulün geliştirilmesine yardımcı olur. Umarım artık kendini daha çok evinde hissediyordur. Ders 18 Kas konuşması. Kazın korna sesini duydun mu? Evet, oldukça gürültülü geliyor. Sizce bizi seviyor mu? Öyle düşünmüyorum. Biraz kızgın gibi görünüyor. Belki yiyecek istiyordur ya da kendini tehdit altında hissediyordur. Bu muhtemelen doğrudur. Kazlar koruyucu olabilir. Kendi bölgelerinin risk altında olduğunu hissederlerse insanları uzaklaştırabileceklerini duydum. Sanırım mesafemi koruyacağım. Ve bir fikir. Güvenli bir yerden parkin tadini çıkaralım. Evet, korna seslerinden uzakta güzel bir bank bulalım. Ders 19 Bahçe harikaları. Arka bahçedeki sebze bahçesini gördün mü? Evet, muhteşem görünüyor. Hangi sebzeleri yetiştiriyorlar? Domatesleri, biberleri ve hatta biraz havuçları var. Kulağa çok lezzetli geliyor. Bahçe işlerini sever misin? Evet, bitkilerin tohumlardan büyüdüğünü görmek tatmin edici. Kabul ediyorum. Ayrıca taze sebzelerin tadı çok daha güzel. Kesinlikle. Ayrıca çiçekler ve bir ağaç da var. Menü bir cennet gibi. Birlikte bir şeyler ekmeliyiz. Bu eğlenceli olurdu. Hadi planlayalım. Ders 20 Spor koşulları. Oli'deki oyuncuların koşullarını duydunuz mu? Evet, onları kabul etmek zorunda kalmaları şaşırtıcı. Başka ligleri yoktu. Değil mi? Kesinlikle. Bu onlar için sinir bozucu olsa gerek. Seçeneklerini merak etmenizi sağlar. Oyuncular rekabet etmek için daha iyi fırsatları hak ediyor. Evet, bu onların kariyerlerini de etkiliyor. Umarım yakında daha fazla lig açılır. Bu kesinlikle katılan herkese yardımcı olacaktır. Ders 21 Hava durumu izleme. Bugün hava durumunu kontrol ettiniz mi? Henüz değil. Dışarısı nasıl? Şu anda hava güneşli ama ilerleyen saatlerde yağmur bekleniyor. Bu tipik bir durum. Hava çok hızlı değişebiliyor.
Güncellemeler için hava durumunu TV'de izleyebilirsiniz. Doğru. Bilgi sahibi olmak her zaman iyidir. Hızlı güncellemeler için telefonumu da kontrol etmeyi seviyorum. Akıllı fikir. Bunu daha sık yapmaya başlamalıyım. Günlük aktivitelerin planlanmasına yardımcı olur. Ders 22. Dünyanın hareketi. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü biliyor muydunuz? Evet, bu büyüleyici. Ne kadar sürer? Bir tam devrim yaklaşık 365 gün sürer. Bu tam bir yıl. Peki ya rotasyonu? Dünya her 24 saatte bir kendi ekseni etrafında dönmektedir. İşte bu yüzden gecemiz ve gündüzümüz var. Kesinlikle. Güneş onun sayesinde doğar ve batar. Bilim çok ilginç değil mi? Kesinlikle. Dünyamız hakkında çok şey açıklıyor. Ders 23. Maldivler güzelliği. Maldivleri hiç duydunuz mu? Evet, plajlarının nefes kesici olduğunu duydum. Gerçekten öyleler. Su çok berrak. Bir gün ziyaret etmeyi çok isterim. Rahatlamak için mükemmel bir kaçamak. Oraya seyahat etmenin pahalı olup olmadığını biliyor musunuz? Mevsime ve otele bağlı olarak olabilir. Bunun için para biriktireceğim. Buna değer gibi görünüyor. Kesinlikle. Hatırlanması gereken bir yolculuk olacak. Ders 24. Tur fiyatları. O bölgedeki tur fiyatlarını merak ediyorum. Evet, turların fiyat aralığı nedir? Fiyatlar tur türüne göre değişmektedir. Bu mantıklı. Bazı turlara yemek dahildir değil mi? Evet ve diğerleri özel aktiviteler sunabilir. Yerel deneyimleri içeren bir turu tercih ederim. Ben de. Yolculuğu daha keyifli hale getiriyor. Yakında bir tane ayırtmaya bakalım. İyi bir fikir. Maceramızı birlikte planlayabiliriz. Ders 25. Mozart'ın yolculuğu. Mozart'ın Avusturya İmparatorunun müzisyeni olduğunu biliyor muydunuz? Evet, çok dikkat çekici bir kariyeri vardı. O yıllarda pek çok ünlü eser besteledi. Genç yaşta bu kadar başarılı olması etkileyici. Yeteneği gerçekten olağanüstüydü. Onun müziğini dinlemeyi seviyorum. Bu zamansızdır. Kesinlikle. Bugün hala müzisyenlere ilham veriyor. Bir ara klasik bir konsere gitmeliyiz. Kulağa harika geliyor. Ders 26. Bulut hayal gücü. Hiç bulutlara bakıp bir şeyler hayal ettiniz mi? Her zaman. Bu bir yaratıcılık oyunuma benziyor. Bir keresinde arabaya benzeyen bir bulut görmüştüm. Bu harika. Onun sürebileceğini hissettin mi? Evet, çok eğlenceli bir düşünceydi. Hayal gücü her şeyi daha büyülü kılar. Kesinlikle.
Gökyüzünde sanat görmek gibi bir şey. Bunu daha sık yapmalıyız. Kabul ediyorum. Bulutu izlemek çok rahatlatıcı. Ders 27. Renkli seçimler. Su yeni ayakkabıları gördün mü? Evet, farklı renklerde geliyorlar. Harika görünüyorlar. En çok hangi rengi seversiniz? Mavilere doğru gidiyorum. Mavi olanlar çok hoş. Ben de kırmızıyı severim. Kırmızı cesurdur. Göze çarpacaktı. Kesinlikle. Tamamen kişisel tarzla ilgili. Harika. İkimizin defosuna giden birini seçelim. Kulağa mükemmel geliyor. Yakında alışverişe gidelim. Ders 28. Otobüs durakları. Bu iyi bir fikir gibi görünüyor. Otobüs duraklarını nasıl bulacağınızı biliyor musunuz? Evet, genellikle telefonumdaki bir uygulamayı kontrol ediyorum. Yakındaki otobüs duraklarını gösterir. Bunun için hangi uygulamayı kullanıyorsunuz? GTMapper'i kullanıyorum. Toplu taşımada çok faydalıdır. Bu ilginç geliyor. Tüm şehirlerde mevcut mu? Büyük şehirlerin çoğunda var. Oldukça popüler. Harika. Otobüslerin gerçek zamanlı gelişlerini gösterdiğini mi sanıyorsunuz? Evet öyle. Otobüsün ne zaman geleceğini görebilirsiniz. Bu çok uygun. Andirmeliyim. Ders 29. Yayıncılık devleri. Yayıncılık devlerini duydunuz mu? Evet, Joseph Pulitzer ve William Randolph Hearst gibi. Gazetecilik dünyasını değiştirdiler, değil mi? Kesinlikle. Sansasyonel haberleri popüler hale getirdiler. Haberlerde sansasyonellik hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğlenceli olabilir ama çoğu zaman derinlikten yoksundur. Bu doğru. İnsanlar sadece dramayı değil gerçekleri de istiyor. Doğru ama bazen drama daha çok satıyor. Gazeteciler için zor bir denge. Ders 30. Büyük yazarlar. En sevdiğiniz yazar kim? William Shakespeare'e hayranım. Oyunları zamansız. Pek çok harika yazar var ama Shakespeare öne çıkıyor. Kesinlikle. Dili çok zengin ve sirseldir. En sevdiğiniz Shakespeare oyunu hangisi? Romeo ve Juliet'i seviyorum. Hikaye çok trajik. Hamlet'i tercih ederim. Çok karmaşık ve derin. Doğru. Shakespeare insan duygularını gerçekten anlıyordu. Edebiyat üzerindeki etkisi inanılmazdır. Ders 31. Faydaları müzakere etmek. Bu harika. Görüştüğünüz başka faydalar var mıydı? Evet, ek tatil günleri istedim. Bu akıllıca. Daha fazla izin her zaman iyidir. Ben de öyle düşündüm. Dış yasam dengesine yardımcı olur. Bunu kabul ettiler mi? Evet, istediğim konusunda oldukça esnek davrandılar.
Bu bir kazan-kazan durumu. Kesinlikle öyle. Artık isimde değerli olduğumu hissediyorum. Mutlu çalışanlar daha iyi bir iş ortamı sağlar. Ders 32 Güneş Sasidi ihtiyaçları. Bunu bilmek güzel. Peki ya güneş sisi? Ne kadara ihtiyaçları var? Bitkiler genellikle günde en az 6 saat güneş ışığına ihtiyaç duyar. Bu çok gibi görünüyor. Ya çok fazla alırlarsa? Çok fazla güneş ışığı yapraklarını yakabilir. Yani her şey dengeyle ilgili. Değil mi? Evet, kesinlikle. Her bitkinin kendine has ihtiyaçları vardır. Her bitki için neyin en iyi olduğunu nasıl öğrenirsiniz? İnternetten kontrol ediyorum veya bahçecilik kitapları okuyorum. Bu harika bir fikir. Bunun hakkında daha fazlasını öğrenmeliyim. Ders 33 Deniz Ürünleri Kulübesi. Taze yakalanmış deniz ürünlerini yerel deniz ürünleri barlarından birinde denemelisiniz. Kulağa çok lezzetli geliyor. Onların uzmanlık alanı nedir? Harika balık tacıları ve istiridye çorbası var. Çok güzel. Yerel yemekleri denemeyi seviyorum. Her lokmada tazeliği tadabilirsiniz. Pahalı mı? Tam olarak değil. Kalitesine göre oldukça uygun. Mükemmel. Birini mutlaka ziyaret edeceğim. Pişman olmayacaksınız. Ders 34 Kar bölümü. Kesinlikle. Karın nasıl bölüneceğini de belirlememiz gerekiyor. Doğru. Baştan itibaren net olmak önemlidir. Yazılı bir anlaşma yapmamız gerekiyor mu? Evet, bu daha sonra yanlış anlaşılmaların önlenmesine yardımcı olacaktır. Karımızı nasıl bölüşmeliyiz? Belki her kişinin katkısına dayalıdır. Bu adil görünüyor. Şeffaflık çok önemlidir. Kabul ediyorum. Ve bir ortaklığın sürdürülmesine yardımcı olacaktır. Anlaşmamızın taslağını yakında hazırlayalım. Ders 35 Amatör kuralları. Bazı sporcuların para aldığını ve diskalifiye edildiğini biliyor muydunuz? Evet, bunun hakkında okudum. Amatör kuralları katı olabilir. Kuralların spor kariyerini nasıl etkilediği ilginç. Kesinlikle. Birçok sporcu zor seçimlerle karşı karşıyadır. Kurallarda daha fazla esneklik olması gerekmez mi? Belki ama yönetimi karmaşıktır. Doğru. Adalet ve rekabeti dengelemek zordur. Kesinlikle. Sporda devam eden bir tartışma bu. Gelecekte daha iyi çözümler bulacağımı umuyorum. Ders 36 Tarihi bir hikaye. Pocahontas'ı duydun mu? Bir hayat kurtarmaya çalıştığında henüz 12 yaşındaydı. Evet, büyüleyici bir hikaye. Bir çatışma sırasında babasının hayatı için yalvardı. Cesareti dikkat çekiciydi ama ne yazık ki sonucu değiştirmedi. Çok yürek parçalayıcı. Çok genç olduğunuzu ve bu tür zorluklarla karşılaştığınızı hayal edin. Biliyorum. Tarihin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. Kesinlikle.
Tarih, cesaret ve trajedi hikayeleriyle doludur. Onun hikayesinin bugün hala geçerli olduğunu düşünüyor musunuz? Evet, bize kültürler arası empatiyi ve anlayışı öğretiyor. Çok doğru. Bu hepimiz için güçlü bir ders. Ders 37. Hobiler önemlidir. Hobilerim için takvimimde belirli zamanları engelledim. Kulağa harika geliyor. Hangi hobilerden hoşlanırsınız? Resim yapmayı ve yürüyüş yapmayı seviyorum. Rahatlamama yardımcı oluyorlar. Okumayı ve yemek yapmayı seviyorum. Bana nese getiriyorlar. Sevdiğimiz şeylere zaman ayırmak önemli değil mi? Kesinlikle. Stresi azaltmaya yardımcı olur ve bizi mutlu eder. Dinlenirken okumayı en sevdiğiniz kitap hangisi? Gizemlerden gerçekten keyif alıyorum. Beni sinirde tutuyorlar. Bu çok heyecan verici. Bir dahaki sefere gizemi deneyebilirim. Ders 38. Seyahat eğilimleri. Pasifik kıyısında seyahatin ne kadar popüler hale geldiğini fark ettiniz mi? Evet, turistler her yıl Kaliforniya'ya akın ediyor. Bu harika. Sizce onları en çok ne çekiyor? Güzel manzaralar ve plajlar olduğuna inanıyorum. Ve kültür. Kaliforniya'nın sunabileceği çok şey var. Kesinlikle. Ayrıca yemek sahnesi de inanılmaz. En sevdiğiniz Kaliforniya yemeği hangisi? Balık takolarını seviyorum. Taze ve lezzetliler. Kulağa cazip geliyor. Bir dahaki sefere onları denemek zorunda kalacağım. Ders 39. Görev yönetimi. Her zaman projelerimden bunalmış durumdayım. Anladım. Daha büyük görevleri daha küçük görevlere ayırmaya yardımcı olur. Evet, böylece kendimi daha az stresli ve daha odaklanmış hissediyorum. Kesinlikle. Ve yol boyunca küçük zaferleri kutlayabilirsiniz. Sabr, tüm süreci daha keyifli hale getirir. Ayrıca her görev için belirli son tarihlerin belirlenmesine yardımcı olur. Doğru. Bu beni sorumlu ve doğru yolda tutuyor. Bu konuda yardımcı olacak herhangi bir araç kullanıyor musunuz? Telefonunda bir planlayıcı ve bazı uygulamalar kullanıyorum. Ders 40. Dövmeler ve görüntüler. Annem dövme fikrime hayır dedi. Gerçekten mi? Ne almak istedin? Koluma bir dövme yaptırmanın hoş olacağını düşündüm. Kulağa ilginç geliyor. Hangi tasarımı düşünüyordunuz? Belki bir alinti veya sembol gibi anlamlı bir şey olabilir. Bu fikri seviyorum. Bu onu kişisel kılıyor. Kesinlikle. Özel bir şeyi temsil etmesini istiyorum. Bunun kariyerinizi nasıl etkileyebileceğini düşündünüz mü? Evet, bu bir endişe ama sonuçta bu benim seçimim.